Ok guys, atrobe mi ke pa bosan bai riba nos page, follow nos, subi nos website, traha bo profil pa bo tambe por kuminsá duna reviews na produkto, servisionan i negoshinan akinan na Kòrsou i bira parti di nos reviewing community aki na Kòrsou. Reviewnos dot com, check it out! I nos a yega na e parti final kaminda nos a bai saka e ganadónan di e mihó ayaka di Kòrsou. Nos ta kuminsá ku lugá number dos, dus esun ku a bai ku e kasi kasi e mihó ayaka, kual ta Eriday Noruega. Un pabien pa bo señora, kòrda wak e tipsnan ku nos a duna, anto keep up the good work. Akinan ami tin e ganadó, un ayaka tremendo, un ayaka hopi dushi, mi ta ta asina satisfecho, niun min come tur, esaki mi a come enkele den mi seba duna mi completo. Señora Jacqueline Bastidas, hopi tremendo ayaka, lo mi ke graag bestel dies mes di dje. Un bon trabou, mi ta felis. Na tur esnan ku a entregá nan ayakanan na nos, asina nos por a purba nan awe danki. Nos a duna nos feedback, nos no sa ken bosnan ta, dus nos ta spera ku nos no a ofendé niun persona, pero nos ker a duna nos feedback basá riba nos mes ekspertisio etcetera, anto nos ta spera ku bosan por tuma e tipnan ei, traha riba dje pa otro aña bosan bin mas fuerte ainda ku ayakanan muchu mas dushi tambe ainda. Dus un danki ta bai na e. Oportunidat ku nos por a haña tambe na review nos. Masha masha danki. Nos a hasi es ku hopi amor i kariño Sí. anto nos a pasa masha leuk to. Masha Hopi gezellig gezellig. mes. Review nos, e poder di bo opinion.